Saluton al cio, jeni vu die vie dio. Dum ĉi tiu registraĵo mi deklamas al vi la tekston de la Bolonja Deklaracio pri la esenco de Esperantismo. Ĉi tiun dokumenton verkis Lotlo Zamenhof, la kreinto de la plej disvastigita parolata planlingvo Esperanto en la mondo, kaj aprobis la kongresanoj de la unua Universala Kongreso de Esperanto. Ĝi fiksis la difinon de Esperantismo kaj lingve establis la fundamenton de Esperanto kiel la netuŝeblan kernon de la lingvo. Jen la deklaracio, ĉar pri la esenco de Esperantismo multaj havas tre malveran ideon. Tiel ni, la subskribintoj, reprezentantoj de Esperantismo en diversaj landoj de la mondo, kunvenintaj al la Internacia Kongreso Esperantista en Boulogne-sur-Mer, trovis necesa, laŭ la propono de la aŭtoro de Lingvo Esperanto, doni la sekvantan klarigon. La Esperantismo estas penado disvastigi en la tuta mondo la uzadon de la lingvo neutrale homa, kiu ne entrudante sin en la internan vivon de la popoloj kaj neniom celante elpuŝi la ekzistantajn lingvojn naciajn, donus al la homoj de malsamaj nacioj la eblon kompreniĝadi inter si, kiu povus servi kiel paciga lingvo de publikaj institucioj en tiuj landoj kie diversaj nacioj batalas inter si pri la lingvo, kaj en kiu povus esti publikigataj tiuj verkoj kiuj havas egalan intereson por ĉiuj popoloj. Ĉiu alia ideo aŭ espero kiun tiu al alia esperantisto ligas kun esperantismo estas lia afero pure privata, por kiu la esperantismo ne respondas. Ĉar en la nuna tempo neniu esploranto en la tuta mondo jam dubas pri tio, ke lingvo internacia povas esti nur lingvo arta, kaj ĉar el ĉiuj multegaj provoj faritaj en la daŭro de la lastaj 200 jaroj, ĉiuj prezentas nur teoriajn projektojn, kaj lingvo efektive finita, ĉiuflanke elprovita, perfekte vivipova kaj en ĉiuj rilatoj pleje taŭga montriĝis nur en unu sola lingvo, Esperanto. Tiel la amikoj de la ideo de la lingvo internacia, konsciante ke teoria disputado kondukos al nenio kaj eĉ la celo povas esti atingata nur per laborado praktika, jam delonge ĉiuj grupiĝis ĉirkaŭ la sola lingvo Esperanto kaj laboras por ĝia disvastigado kaj riĉigado de ĝia literaturo. Ĉar la aŭtoro de la lingvo Esperanto tuj en la komenco rifuzis unu fojon por ĉiam ĉiujn personajn rajtojn kaj privilegiojn rilate tiun lingvon, tial Esperanto estas nenies propraĵo, nek en rilato materiala, nek en rilato morala. Materiala mastro de tiu ĉi lingvo estas la tuta mondo, kaj ĉiu deziranto povas eldonadi en aŭ pri tiu ĉi lingvo ĉiajn verkojn, kiajn li deziras, kaj uzadi la lingvon por ĉiaj eblaj celoj, kiel spiritaj mastroj de tiu ĉi lingvo estos ĉiam rigardataj tiuj personoj, kiuj de la mondo esperantista estos konfesataj kiel la plej bonaj kaj la plej talentaj verkistoj en tiu ĉi lingvo. Esperanto havas neniun personan leĝdonanton kaj dependas de neniu aparta homo. Ĉiuj opinioj kaj verkoj de la kreinto de Esperanto havas, simile al la opinioj kaj verkoj de ĉiu alia esperantisto, karakteron absolute privatan kaj por neniu devigan. La sola unu fojon por ĉiam deviga por ĉiuj esperantistoj fundamento de la lingvo Esperanto estas la verketo Fundamento de Esperanto, en kiu neniu havas la rajton fari ŝanĝon. Se iu decliniĝas de la reguloj kaj modeloj donitaj en la dirita verko, li neniam povas pravigi sin per la vortoj, tiel deziras kaj konsilas la aŭtoro de Esperanto. Ĉiun ideon, kiu ne povas esti oportune esprimita per tiu materialo, kiu troviĝas en la fundamento de Esperanto, ĉiu esperantisto havas la rajton esprimi en tia maniero, kiun li trovas la plej ĝusta, tiel same kiel estas farate en ĉiu alia lingvo. Sed pro plena unueco de la lingvo, al ĉiuj esperantistoj estas rekomendate imitati kiel eble plej multe tiun stilon, kiu troviĝas en la verko de la kreinto de Esperanto, kiu la plej multe laboris por kaj en Esperanto kaj la plej bone konas ĝian spiriton. Esperantisto estas nomata ĉiu persono, kiu scias kaj uzas la lingvon Esperanto, tute egale por kiaj celoj li ĝin uzas.
apartenado al ia activa societo esperantista, por ciu esperantisto estas rekomendinda, sed ne deviga. Finigas la deklaracio. Esence gi difinas la celojn de esperantismo jene. 1. Esperantismo estas penado disvastigi en la tuta mondo la uzadon de Esperanto. 2. Esperanto estas la sola artefarita lingvo taŭga por internacia komunikado pro ĝia plena elaborado. 3. La aŭtoro de Esperanto rezignis pri ĉiuj personaj rajtoj al la lingvo. 4. La sola deviga aspekto de la lingvo por ĉiu esperantisto por ĉiam estas la fundamento de Esperanto. Kai fine esperantisto estas ĉiu homo kiu scias la lingvon kaj uzas ĝin sendepende de liaj celoj. Kai tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi volas vidi pli da filmoj simile al ĉi tiu filmeto, simple diru en la komentejo sube. Kaj se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi faros filmon pri via morto. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Padu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.